oko akartitet uyakpat unga iki orakpa lesbi linutta asartarlu kanani aqqusini liortussat atortussat maski nanik assaasoqarpoq aasamut aapparuttumi qupiina nikpiya fissaq piyaqersimassammat neriutigaarpu tassa oko qaarsunik piyaalersinnaayummarluta yuunimi tassaqqaammatialui tassuli ingerlassussaappu sanaartornitsin inissaqartissimaaluarpa naalikkersuis arlaaninngaanniit nunatsinniri aat tassarsiorfissanik tapersersuisut isorinnittullu akerlereilersimapput innuttaasunillu peqataatitsineq oqallisigineqalerluni aatsaatsulia naammassereartut inge innuttaasun sarqumiuneqartarneri pissusissami suungitsutut isigivarpun inuiaqatigin paisitsinianerum tungassuseqartun suliniarneq aammalu sulinerup ingerlineqarnissaanut sakkussat iluamik annartunerusumik ingerlanneqarsimanerat amigaataallu nunatsin maani assigiikannersumi paasinninneq oqaatsimut innutaasun peqataatitsina taan siamasissoriussuungami tassa masakku sanaartarput ukiugalluartu aallartinnikuuvut aannaqeqertarsuatsiaat eqqaanni rubiininik piyaaffissaq ungasinngitsukkut rubiininik safiirinillu aappilariuttunik tunisassiorfiulersussaasoq piyaasoqarnissarlisiuqqutingaatsiarlugu aaqqissuussineq annertuumik isornartorsiornaqalersimapoq nunatsinni aatitassat pillugit pulatikki ilaatigut akerliuffigineqangaartarluni aatitassarsiorfissat aatitassanullu inatsat akerleralugit ukiunikingullerni arlalinnik akerliussutsimik takutitsisoqartarsimapoq Isornartorsiorneqakkajuttut ilagaat suliffissuaqarnikkut suliariniakkat pillugit innuttaasut peqataatinneqarnerisa annikippallaarnerat. Misilittakku pigaatum ukiut ukua pingassisamat kingulliaqqarsaatialuit annikippallaartut isigiwarput. Aatitassarsiornissat pillugit tusarniaasarnerit allaat NGO-ni tusarniaasuusaarnertut taaneqartarsimapput. Der har været eksempler på borgerinddragelse, hvor høringsperioderne de lå så sent i forhold til aktiviteten, at de i virkeligheden slet ikke kunne få indflydelse på den aktivitet, man hørte folk om. Så på den måde så har det jo været en slags skinproces. Taakkua soqqutigisaat annertunerusumik aallaaviusarlutik isum maluunniit innuttaas paasinniarnerarneranni aatsitassanut naalakkersuisuusimasup Uwe Carl Bertelsennip namminer politikkikkut akisussaasuunermi nalaani innuttaasunik peqataatitsineq annikippallaarsimasoq kingumut qiviarluni nassuirutigaa ilisimasunik katersineri assigiingitsut annertuumik soqqutiinarsarneqarnissaanut suliniarneq аллаффиссорникку амаатинеқарсимас. Таан намаанна политикки миксулиақаруннаарпоқ партиятали сиулиттаасуану таақ исумақатаавоқ. Паасиссисаник амерлаваллааруйоруйуссуартуник апууссинеқ паасиуминааттуник таалу иннуттаасут мисигисиннааллутик паасиссисани има тун апууссиффигинеқангааратта паасиуминааттуник акулеруккусуккуннаарпугут. London Mining-ip isukasiani saviminermik piyaanissaanut atatillugu tammanik tusarnianeq ilungersunarsimammat ukiunniluk ingullerni tusarnianerit isornartorsiorneqareersullu NGO-ut arlalli tusarniariatsit naammaginanginnerat isumaqatigiissutigalugu pitsaanerusumik tusarniaasoqartarnissaa anguniarlugu suleqatigiilerput. Got. So having case in a defile der har været i borgerinddragelse i ser vi på de senere år i Grønland, det har jo været, at der har været alt for få informationer tilgængelige på grønlandsk. Og der skal man jo vende det fuldstændig om. Det skal være borgerne, som er i centrum, som skal have krav på informationer på en let tilgængelig måde, på et sprog, som de forstår. I sådan noget dog siger vi sådan ud, at du er dunge i ud dovok, men er til det sådan ud, når der gør sig ud, at du nu er som er der så, Jens Erik Kirkegaard. Innuttaasoq poriuit imammisigisimassappa taakissutsiqaatit tusarnianermi pimooqutinneqinngit pimooqunneqinngit tutaanna
Tilsammen har vi taget 300 tons prøver. Trunov Timsimi, Rubinen ikke bier en jagtud ud til fire ud til et. Og jeg besvarer en bier er så rødlutik, men er lagt til sin lange undertik, nu er nær ud til at. Det er så meget godt, man er i mig, når jeg har raffet sig med i bordet. Så når du nok kommer til at runde ingen slende rækker på. Der er rækket til så rækker mig på, og går rækket til at akkurat sin nære ind og rækker på at sætte og rækker ud. Da man når du nærmest sippet. Begynger akkurat sin nære og rækker til savok, begynger rækker og med rækker du ganget. Det er sådan et på det spiger, hvis jeg. Spiger når jeg lagt til savok. Ati tässä syöpissä pitää saada sinun ranni innuttaa suttusan ja rannissa, että äädeen jaksaa fiina kaksimavok. Sohlu amma okaktussa, että ukiunikin uutlanni innuttaa sun ikkusan jäänissä, pekataa tietysti nissaklu, että me fiin jaksimavokat. Maani ati tässä nyt nähdä kirsyysokahvimmi, että ohvirittat ja persoonan kausungillat. Nähdä kirsyysokahvimmi ripisoktak, meirikkut ima ällappok. Aatit assarsiorfissat amerliartuinnartillugit ingerlaavartumik innuttaasunik peqataatitsinniarnissaq pisaiaqartinneqaraluttuinnarpoq taamaammat ukiunikingullerni innuttaasunut tungasut arlallit aallartisarneqarnikuupput ilaatigut aatitassanut inatsit aamma nutarsarneqareerpoq tusarniaasarnerit sapaatip akunnerit arfinilinniit arfinerpingasunut sivitsorneqarsimallutik vi kommer som en gjorde altid med en god sag og synes, at det er indlysende, at vi skal have demokrati eller miljø eller. Pizza sumik angunierakturaruaktor innutta sunik pekatatsitsinak enki unit suri naamagin rangirak. Siong naho is analysip isumasiwin rani takunakaksin naavok uraani mikpiaani samut atatsitlugu apirin raktut 30% innutta sunik pekatatsitsinak naamagin ikkaat. Så bør det være gennemsigtigt og nemt at finde ud af, hvad er størrelseårsen på det og det. Da man lader du en GO-nit til det retikinet, i som er retikinet rakbog. Groft sagt, så har det ikke fungeret. Det har ikke fungeret borgerinddragelse. Både i spørgsmålet om, at der simpelthen har været for meget, der har været for store tekster, for komplicerede tekster, til det egentlig er blevet reelt borgerinddragelse. Så det har måske netop været NGO'erne, som har forsøgt at varetage borgernes interesse, men en egentlig reelt borgerinddragelse har der ikke rigtig været. Innuttaasut lipeqataatinneqarnerat oqartussanut annertuumik iluaqutiineqarsinnaavoq. Borgerinddragelse kan lede til mere demokratiske beslutninger, fordi at man uddelegerer magt til borgeren ved at give dem indflydelse på de beslutningsprocesser, som der træffes. Og det er jo typisk beslutningsprocesser, som handler om deres muligheder og livsvilkår fremadrettet. Bitsangorsaasuqartaiqarneratu aatitassanutnaarakkersuisuusimasup uikal Bertelsennip. Aati tassanullu inatsip allanngortinneqartigut innuttaasut piumasaat naammassineqarsimasut erseqqissaatigineqarluni qaqugukkut innuttaasut tusarniarneqarnerat pitsaasutut isineqarsinnaanersoq isumaqatigiinngissutigineqartutut ippoq ungasinngitsukkut aati tassanut naalakkersuisutut tunuartoq isumaqarpoq naalakkersuisuqarfik pitsaasummik sulisimasoq namminerli innuttaasut peqataatinneqarnerat qanoq paasineqarnissaa uyartorlugu
nunatin man asing ikan nak sumi pasin ni nak okat cemun inu tasin beradat cintan siapa masih serius sungam inu nutusan cintu tusan cintu asing tin pasin nak sin na dah mamat dan asing ini pasin ni nak dah man inu tasin beradat cintan mukaran sunawa tahu dah mamat tusan ni aci cintam sunat siu nak tahu teman na allboy universiti ni lektor mut animal hansen mut nesuyak tipakput formålet med borgerinddragelse er jo i den grønlandske kontekst, som jeg ser det, at give borgerne dels information om, hvad det er for en udvikling, der foregår, så de kan tilpasse sig udviklingen, tage del i udviklingen, men også at give dem mulighed for at gøre at give deres mening til kende. Danne, nu er til nu giver personen, hvis det der er på. I dag til at at der sags jo ikke godt en reaktor nok i det som er du sagt fisk med lugu. Even når ni du ordi at sige lugu ikke lige nok et billugit, når som i du ordi ni billugu inden du tager sådan ikke at at med sit sang nok med din navigis med lugit. Der ni som er rapport inden du tager sådan en reaktor nok mod med din nani sat pinger ud til rapport. Borgerinddragelse kan give folk dels adgang til information om projektet, som bliver implementeret, og dels adgang til potentielt at påvirke en beslutningsproces. Fordelen for borgerne er, at de får mulighed for at tilpasse sig den udvikling, som et projekt kan medføre. Og fordelen er også, at de kan få informationer om, hvilke muligheder der er i det for dem. Arbejdet med Rubinen ikke bliver fysisk samt grænden nok bare med, kræver der så at tjerne. Rubinen ikke bliver fordi hun er samt bare sig så til sat an nok dog med, så kunne tingene rækse med budt. Jeg snakker med bare sig så sørgeligt inden der er sødt. Det er der til mig sidst sangen i tinne, men i nu der så i malone nu nok før så eller så så der ret til at lave det. Er der til mig sidst til at sætte bjerget sådan et godt godt. Der er mange du slår når også med det så godt til at sætte alle af dine når slået. Der er bare sidst til at sætte am kalde sådan et sæt i sådan en jeg sagde sig meget. Innut tasut iqqaminni rubininik piya filiortuarnissa qudarnartoqartissimavaat isuma malillugu rubinasun allarteqqaarneqarnialermat innut tasut nalornillutillu apequtisaqarniku pilussoorpasit taummassakku soor iqqarsaatigalu soor toqqissiallannikuunerusut innuttaasun ataatimmiititeqattaarneri ingerlanneqariarmat taa aayuku arupiinangui annikitsut sulippissan illipilersitisoqarsinnaaneraanneriuutiginaqalermat qereqtarsuatsiarmiut akuersaarnerulerput innuttaasun ataatimmiititineri ingerlanneqaqattaariarmata immaa inaalippasinnerusimavaa neriuutiqarnerulerlutillu sulippissanik pilersitisoqarsinnaanera aallaavigalu Aatitassarsiornissaq pillugu agerleriittoqartarsimagaluartoq True North Teams innuttaasunnik peqataatitsiniartuarsimallutik isumaqarput. Ua isumaa malillu attavaqatiina pitsaasimavoq. Am malunnarami nunaqarfimmiu sugiusimagaat taamanna suliniutiniaallartitsiniartoqarnerani suleqataasinnaaneq. Suliffeqarfissuit innuttaasut isumakuluutaat pillugit akissutiqarnissaminnut pisussaatitaapput. Innut tasut annertunerusumik paasissutissinnissaanut nutaatut periarfissiivoq naalakkersuisoqarfik allakkatigut akissutiqarnermini ima allappoq ilisimasannik paasissanillu viipoomik allattuiffeqarnissaaq piumasaqaataavoq tassani tusarnianermi akissutittaakkunungalu akissutiqaatit allattorsimassallutik tassanilu nalunaarusiat naammassineqarneranni allanguutit aamma nalunaarsorneqarsimassussaallutik Aatitassarsiorfissat ingerlanneqalereersut soorlumaanerupiinumik piya filiornertut ittut allangortineqarsinnaangillat siunissamili innuttaasut pitsaanerusumik peqataatinneqartarnissaat qanoq iliusiqarfiineqarsinnaava una aqqusineq najuaqarfissanut kampimortuuq masaku am maana pisuttarfinni sananikuupput
nuna masaksuwallaartarami pitsangorsaasuqarsinnaanera NGO-t akornanni isumaqatiginaqarpoq nunatsinnilu NGO-t patayaalisarneqartariaqarput tusarniaanerni aammalu pisortaqarfinninngaa tusarniaanerni immaappingaarnerut aperissalluni innuttaasut qanoriillut peqataatinnerusinnaavut kattuffiitungaanninngaanniit uwagut aamma NGO-t ilaasortavu qanipeqataatilluarnerusinnaavut Soqpiarliuku akalaallit pulatiikeriisa NGO-t innuttaasullu pitsaanerufigisariaqaraat арлалериарлуни сиуннэрсуутигинеқартартут илагаат пиффиссақарлуарнеруллуни пеқатаатитсиниссақ исоринеқартут илагаат аатитассарсиорниссат пиллуи тусарнианерит кигусиппаллаартуккут ааллартиннеқартарнерат Når det gælder timingen så er det jo vigtigt at borgerinddragelsen den finder sted allerede i det tidspunkt hvor man begynder at finde ud af at der er nogen der søger om en tilladelse en efterforskningstilladelse eller en udvindingstilladelse. Oqartussat kingusissukku tusarniaalertarnerat NGO-t maluginiarpaat. Piffissaliunneqartulli pillugit isornartorsiuinerit kingunerannik oqartussat ulluni 35 ni tusarniaqqaartalernissaq atuuttussangortippaat. Pisortatsigut tusarniaanersiuqqullugu tusarniaqqaartarnikkut Сүлиарниагаар пиллугу сулиффеқарфиссуит соқутигисақатигииннут суннернеқартуссанут қуллерсануллу сиусиссуккут атассутеқартарниссаат қулаккиернеқассааақ тааматуллу сапаатип акуннерни арфинерпигасуни тусарниаанissaq сиоққуллугу сүлиарниагаар пиллугу паасиссутиссиссутигинеқассаллуни Er det en decideret lovændring eller er det noget der kan udføres trods alt inden for lovens rammer. Du sang nær kartoartelet du sagde du var dog en ki utamanna namagin i dag. I slået unga til at lide sig fra fisket i smagbud en ki ud en nyt dagsul du at at simut i sig dog at at sutte fra firmina pelagtud. I mikut i det smagsrik i smagbud og kart du sat ingerslet til vil du når det gik ud en nyt dagsul ikke nærbit sang nissat at i sutte sat i dag sin nagat. Hvis man vil andet og mere med borgerinddragelse, end blot at give borgeren adgang til at tilkendegive, om de er for eller imod et projekt. Hvis man gerne vil have adgang til den viden, som de besidder om deres miljø og samfund, så er det rigtig vigtigt, at man møder borgeren der, hvor de føler sig komfortable i deres hverdag og i deres miljø. Se hvis hun er også mildt, hvis det er så godt, der er rigtig godt, siger hun til godt, på det til gik godt, at Jesus sagde så i så meget godt. Uani, at det sådan, det kommer til sådan noget, bedre sag, at ukendt at slå kart, at som at sige sådan noget ret tæt op. Så hvis sådan noget andet sådan, så er det noget ret tæt andet så at så sådan noget ret tæt. Det er kasser til at ukendt fat godt tjuet sådan noget, at man kan sige noget der er meget sådan. Uani, i det som er den kasser, at når jeg kan sige ind, så er det noget, så er det noget fint ret tæt. NGO-llu arlallit aamma isumaqarput oohuusimi isumaqatigiissut nunatsinni atuutsinneqalertariaqartoq innuttaasut qinikkallu qanu ingerlatsisoqarsinnaanersoq isumaqanni isumaqatigiinniutigisinnaavat taamaallutil innuttaas pitsaanerusum peqataatinneqarsinnaanera anguniarneqarsinnaavu Aarhus konventioni aammalu VVM min Der man giver som en af dem i hvert sin rækkende er så op at den en af dem der kysser man op på salop. I som at tage så tip at du tænker dig nissa i slået under dig du net i som at tage en rækkeluak på. Aarhus konvention det så nu net med dig under i som at tage så aber den i sådan dunge så tager du ni er der en reakt til en af dig så nu bliver der til sin om dunge så den at du tager så der nu net periodtinik amadu innuttaas pisinnaat taaffiin naapitsinissamut inatsisitigut tulluarsaanissamut atorneqarsinnaaso taannalu uusiunnersuutiginikuarput nunatsinu atuutilissaso oohuusimili isumaqatigiissutip atuutsinneqalernissaa pilersaarutinut ilaangilaq naalakkersuisoqarfimmi isumaqarpoq isumaqatigiissutip pingaarnersaai nunatsinnit naapertorneqareersut Tämä tämä rusaniat sivut tämän allaffissornikkut pisariokaak.
Tama mat ohu simi ismakatigi sumut atatillugu uagut ismakakpugut avatangi sinut aatita sanullu tungasokta annertoq inatsi sinut taputartuunnaqarnikuusoq ismakatigi sutilli atuutsinneqalernissa pilersaarutiginaqangilaq Annemarie Hansen ohu simi ismakatigi summi maleruaqqusat nunatsanni maleruaqqissaarneqangayattut ismakarpoq taamaammallu atuutsitsilerneq takussutissiisutaaginnassasoq En tiltrædelse af Aarhuskonventionen vil selvfølgelig være en god idé, fordi man vil sende et internationalt signal om, at man er interesseret i at have åbne og inddragende processer omkring de beslutninger, der træffes. Men en tiltrædelse i sig selv medfører jo ikke bedre borgerinddragelsesprocesser. Man kan sagtens overholde internationale retningslinjer for borgerinddragelse og stadigvæk ikke gøre det godt. Innut taasut pitsaanerusumik peqataatinneqalernissaannut NGO-t suleqatigiit nunatsinni innut taasut peqataatinneqarnissaannut immikkut inatsisiliortuarnissaa siunnersuutigisimavaat tamannami amigaatsiginaqarsoraat periusissannik ersarissunik soorl inatsartut mel unnaalakkersuusut innut taasun peqataatisinerpillu peqartariaqartut allaat Mikkuttaman pillu inatsaqartariaqartoq oqariartuutigisimorpu. NGO-t suleqatigiit isumaqarput ullumikkut periutsit naapertorluit innuttaasut tamakkiisumik peqataatinneqarneq ajortut. Immikkullu inatsit siammasippallaartinneqarsinnaavoq tamatumalu sangeequteqarnissaa aarleqqutiginaqarluni. Jeg mener ikke nødvendigvis det hensigtsmæssigt med en særlov. En særlov kan risikere at medføre, at man lovgiver overordnet generelt, i stedet for specifikt i forhold til den type projekter, der tales om. Jeg tror, det er mere hensigtsmæssigt at regulere i forhold til den enkelte type af projekter, og definere helt klart og tydeligt, hvad er det, man vil med borgerinddragelse i forhold til miner, hvad er det, man vil med borgerinddragelse i forhold til olie, hvad er det, man vil med borgerinddragelse i forhold til anlægsaktiviteter osv. Immikkulli inatsisiliortuarnissaa pilersaarutiginaqanngilaq naalakkersuusoqarfimmit mailikkut imatut allagaqarput aatsitassanut inatsimmi innuttaasut peqataatinneqarnissaannut immikkut malittarasassat atuutsinneqalernikuupput tamannalu kingullermik pivoq 2014-nimi inatsisartut upernaakkut alaatsimiinneranni 2014-nimi juulip aallaqqaataani atuutsinneqalersumik inatsisinik allanguinikkut Naak aatsitassanut ikummatissannullu aquttisoqarfik aatsitassarsiornissami suleriaatsit inatsit naapertorlugit ingerlanneqartut isumaqaraluartoq aatsitassarsiorfissanit paasissutissatsiknikkimut tungavallaarnerat innuttaasnullu paasiuminaarpallaarnerat isornartorsionneqarsimavoq Det har faktisk bare været sådan en envejskommunikation for det offentlige om at her er materialet og så må I selv undersøge det men man har faktisk ikke lavet en Altså, man har ikke lavet en gensidig kommunikation. Så på den måde er det ikke blevet inddragelse. Der er mammat NGO'et sødder rettighed i sommerrakbut. I mikut i det som er sat lidt af den anden lunnet, at du med sødder ranget sødt. At der sig sig op, hvis at billedet indnudt der sødt bare sig rang nissanud, når det er så nissanud, du ikke jo i sødt sødt bizarret til nærktudt. Der er mange pat sødt for at vise ud, at der sig sig op, du sødt Paasissutissaataat kisimik saqqummiunneqartassasut taakkua isumaqarput. Taava aallartilluarutta aqqusininaammasseriarpat najuaqarfissa tamarmi sanaartorneqallertussaap. Kiisalu amerlasuuniit ilismanaqanngikkaluartoq paasissutissiinissamut aningaasaateqarfiliortoqarsimavoq. Informationsfond timalunnit paasissutissiinissamut aningaasaateqarfik taamatu taanikuugunarparpun. Tässä on aningaa saati kaffik innuttaasut ammalu inuiaqatigiin ningani qinnut kaffikin qarsinnaasoq illu innaasiungittum paasissutisseerusukkaanni tamannali naammangitsoq isorinnittut isumaqarput tässä yllom taanna informationsfond siunnersuutiginikuuarput isumaqarpuul taanna annertusarneqartariaqartoq tässä aningaasartai annertusarneqartariaqartut taalu amma ullu innerni atorneqarnera eqaannerusumi ingerlanneqartariaqartoq Har du nogle spørgsmål eller sådan noget? Ajon nartorsiummut aaqqisutaasinnaasut ilagaat nuna tamakkerlugu innuttaasut suliaraniakkat pillugit paasaqarluarneroqqullugit immikkut ilismasallit arlaannaanulluunniit attuummassuteqanngitsut peqataatinneqartilernissaat taamatulli immikkut ilismasalinnik siunnersorteqartarneq nunani nunap inoqqaavinik naqismannittunik naalakkersuisulinni atorneqakkayunneruvoq
Ekspertpaneler kan have forskellige funktioner, men ofte implementeres de steder, hvor en oprindelig befolkningsgruppe eller en minoritet føler sig i opposition til måske den befolkningsgruppe, som sidder i regering. Altså i situationer, hvor der er en konflikt mellem befolkningen og regeringen. Ofte så er det baseret på mistillid. I Grønland skulle der helst ikke være mistillid. Man skal helst ikke have mistillid til sin egen regering. Så selve det, bare det, at der foreslås at lave et uvildigt ekspertpanel, kan ses som problematisk eller som et signal om, at der er nogle ting, der ikke helt er, som de skal være. Men for at der skal være tillid til systemet, så skal der være transparens i processen. Og det er nok det, som der ikke på nogen grund mangler i dag. Så jeg kunne godt forestille mig, at det offentlige faktisk brugte Facebook lidt mere. Altså, fordi det også giver mulighed for, at man kommer til at lave kommentarer, man liker, og man, altså på den måde bliver det meget mere aktiv kommunikation. Du sikkert siger til Tegut, endnu i den arbejde, der finder ikke, at du ender op, så nye Tegut, at der sutter at kategere jer sig, i som at sige at kategere en nærlu, bittang og sande at dreje rigtigt, en geot på det tegere, at du ikke lurer dig i det dødt, i som at rigtigt. Og måske skal man tænke lidt ud af boksen, og i bund og grund har jeg måske ikke den bedste løsning, fordi det har NGO'erne heller ikke rigtig helt fundet. Og derfor så vil vores opfordring være egentlig at prøve nogle forskellige former af, og så se, hvad der virker. Så det er jo til, at nu er til en episode til noget, når du slår sådan en rigtig gang, når et billede og rigtig rigtig gang, vi så på. Det er forskelligt, hvordan forskellige kulturer træffer beslutninger og bearbejder information. Og lige præcis i Grønland, der er der en kultur for at gå hjem og diskutere informationer med sit bagland, før man danner sig en mening. Og mange af de møder, som der har været, har egentlig været møder, som har forudsat, at folk de har skulle have en holdning og give den til kende på mødet, hvis de vil have en mulighed for at udøve indflydelse. Og det kan selvfølgelig også være problematisk. Nu er tiden endnu, der er så drænok, der er der til nærmere rækter næste andet, siger næste samme periode sig sat, og rækker sig en rækker næste at, bifisse en årsøgende rækker.